Nking o. Aniu Jerusalem tat puni the. Meic Nac Mpouh lam khou muhzwng nunc rui saloumei guay guang tang puni the. Kata Zentelmei nunc khou tii pat puni. Kaniw kata sinui puni, kata swzak puni, khatni kakhou ntei suklou puni. Kata bai puni, khatni swluai puni. Tiki neih thumh nungc kamei thau dat puni. Jisu Jerusalem tat khang kalung ding the. Maansei paap khang kata swluai puni twmei Jisu thay sini, kamei Jerusalem tat nimei chaeng tei tat the. Kamei guangmei ta meic mpeyna neihla the, kumna kata guangc swna laalouna kau the. Rabbi, nangzian nunc ta kham o. Kaniw rey rey bam ti sini, mi ntauh nunc rui kau thau kani de. Tingkauh khou chuzaenghmei khatni kauliangmei khou hymdaihmei. Ntauh kaanv patmei twna kaumei khay lak makmei ngai ana guang the. Kumna kaanv patmei taktu chamdanv khang Simon Peter lev John ta Jisu rui ndiulou the. Ai ryanramei ariu mak khou nangniw lev kaanv patmei taktu tu ncham ni e. Kalam thu ai nangniw khou sa e, Ravguangc guangcdic khou mi kabah hei tii nthuihlou mak san ai mi hei tu dat ni tu ramh the. Nang ta thuanc ku e Poubauhmei aniu Ravguangc, kandih kapwm tuang guangc, luairin khou kathai tii nthailoumeipu. Mi hei lana nangniw zang zan tho. Ravguangc guangcdic guang mak san ai luairin thai dui hei zang dat ni tu ramh the. Nang ta thuanc ku e Poubauhmei aniu Ravguangc, kandih kapwm tuang guangc, kandih khou rui taktu tiiloumeipu. Mi hei nangniw khang tiiloumei apumc the. Ata ningtowna mi hei taanv o. Mi buangc hei nangniw khang keyloumei latryan than tuang azei the. Tiki zauclo, ata zuanc tu nimei baanc mi kuak paeng khou ai lev bam e. Ravguangc rui dingloumei theilayna, Meic Nac Mpouh tei thu thei puni the, tiki kata zuanc tumeipu tei thu sansi e da. Kamei thow ta sa bam tu cho, than o. Poubauhmei, mi kiu thow cho? Ai nang ta mpatlou zat lak e. Nangniw pang khou daic liangmei tei alau liangmei kum ni nai. Khatni kapi swmei tei siamruaimei kum ni nai. Kalam thu thow tei daic cho? Tu khang dungc kaimei tei ni. Siamruai sw bammei ta cho? Dungc kaimeipu tei ding the cho? Tiki ai nangniw pang khou siamruaimei kumna bam tuang e. Ata latzan sw bam khou nangniw ata bam duanglou the. Dihsin khang apu rui akhou ngamv tiiloumei kumna, ai rui nangniw khou ni ngamv tiilou the. Apu guangcdic khou ai lev nangniw akuak paeng khou tu zang zam puni. Kumna Israel kaikhwang 12 ta sin khang guangc bam paeng nunc khou nangniw dungc puni. Kummei thei zuantumei mak ge. Simon, Simon, zauclo. Nangniw ramlum nchanna gehu ta katang kum, nangniw ta katang khang Seitaan rui Ravguangc khou neihran bam the. Tiki Simon, nang ramlum kacha mak khang ai huayneylou kan the. Kumna nang akhou guang dat pwkhou nang chana nunc ta titatlou ni ne. Poubauhmei, nang lev kangkai khou tat khang khatni theiclou khang ai nang khou sa e, Peter, asei nruai khuak mak khou nang ata thay mak ge twna saliang kathumh puni. Nangniw ta syan khou phaythuap tiphumh nganv diu pat khou tei ramh ga tuang nai bo? Mak ge, ntang mak tuang mak ge. Ntau thu syan khou naimei ni khou naimei ni phung tho. Baengsaeng maengmei guay thiula zuanna liu tho. Ai rui nangniw khou sa e, nthanmei lat khou kata tualiammei pang khou chaklou e twna hylou e. Kumna alam khou hyloumei tei guang tangc puni the. Poubauhmei, mi khou hei baeng kanei nai the. Mi tei biu the. Gaanvdaih pey guang kariuna, akumhna Jisu ta sw ama nuh puni cho twmei kaniw kaphian the. Khoutei ziap 12 khou kazauhmei, Iskariot twna kawmei Juda khou Seitaan gut the. Jisu ta nim khang gaanvdaih nunc lev kaphian the. Jisu Jerusalem patlouna huayney khang Olive ching thangc tat the. Nangniw nthiammei khou keylou mak khang huayney o. Juda rui Jisu ta dandi paek tam khang zuan the. Kamei maansei guay paap khang theiclou nimei ganv guang the twmei Jisu thay the. Kumna kamei huayney the. He Apu, nang rui nuh e thei, mi buangc hei akhou rui lagatlou o. Kum e tiki, ai ningmei ramh e, nang ningmei de. Kumna tingkauh thangc rui baanchara kaina kata nkhavlou the. Katuang talanv kandih khou zei swna nzuk key the. Nangniw tabui swna zip bam cho? Thau tho. Nangniw nthiammei khou keylou mak khang huayney o. Juda. Nang mi nac mpouh ta kaputna chuan tu nina cho? Poubauhmei, mi baeng rui daw di kha cho? Guang tho, kata nim tho. Mi hei biu the. Charynmei tuang e. Ai meic biumei dawmei thu kumna baengsaeng khatni thingun sina guang tu cho? Ai tingbi pum ravkai khou bam guang de, tiki nangniw ata nim mak ge. Tiki mi hei nangniw tuang ganv the. Zinghmei pumtan rui sinmei ganv the. Kata nim tho. Kata gak chui o. Rihmei nunc rui kata kaima khou zay gutna Jihudimei guang e twna sini the. Mi khou hei kum twmei sw nai the. Tinlou tabui sw puni cho? Nang aniu ta gulou puni dei, guang le. Nang aniu ta gulou puni dei. Mi pu hei ni Jisu thei lei tatmei de. Twmei, ai kata khat sini thay mak ge. Ai kanei ta how kariulou de. Suanmei nang bang nunc. Meic ganv khat ta ngang phaeng a zaumei kum bo. Nang ni kaniw pang gou kazauhmei khat re. Tiki ai thu ram e. Mipu hei Jisu thei lei tatmei the, lwmsi dat khang mak khe, kamei ni Galileemei e. Ta kan o. Nangniw sa bammei hei ai thay mak ge. Jisu karih patna Peter ta zauc adiang the. Asai nruai khwang mak khou, nang ata thay mak ge twna saliang kathumh puni twna Poubauhmei rui kakhou sa kanmei tei Peter ningtow the. Poubauhmei, ai nang ta mphat lak ge. Thei sini thei nchamh ni de twna sa kan the. Tiki ai nang ta mpatlouna, ai nang ta thay mak ge twna sa kan the. Nang latliammei, apu apouh nunc ta kuakloumeipu, nang kaniw ta lungpuam sini, nang kaniw ta sw maan mak ge. Kaniw ta nang nzianpui zaeng rui, khatni nang latryan suai makna, nang rui kaniw ta kuaklou the. Thow rui nang ta bai zo, dinc o. Dinc pat ro. Thow rui bai dat puni cho? Thaek tho. Thaek tho ai sa the. Kata pei khou phungc guang tho. Ta tho. Jisu ta lat than khang gandai nunc tuang ravchapmei kariu the. Aniu khou sa o, nang Misia kiu cho? Ai rui nangniw khou sa tina, nangniw ata lwm ni tu ramh e. Ai nangniw khou lat than tini, nangniw akhou daw ni tu ramh e. Tiki ntaw rui thauna, Meic Nac Mpouh Ngamparymei Ravguangc baanzat khou dungc puni the. Kummei thei nang Ravguangc Nac Mpouh cho? Ai kiu the twna nangniw sa the. Mi tei sa khang thow rui kakhou ngam tiilou puni cho? Kamei rui samei aniu kahak sw the. Aniu kata Pilate khou phungc tat puni. Tat tho. Kumna Rommei guangc pang khou meic siliangmei, meic ching ching ta chowthaekmei, Pontia Pilat khou kaniw rui kata zay ta the. Nangniw tabui kahawna cho? Mi lou thuan ganv khou hei. Mi zay mbiangpuimei ti hei aniu nim the. Kamei rui ravkai kaithiang khou katuang mi tiipat the. Kakhou tabui latzan kailou ni cho? Kata swluai o. Mipu khuay ai how mak ge, kalam mak ge. Aniu kakhuay nim the. Guangc daihmei khang dih kha tii mak khang kamei sa the. Kamei hei Messiah the. Guangc the twna sa the. Guangc e. Nang Jihudimei guangc cho? Nang samei ta the. Kamei Galili khou rui kahow the, kamei ntaw hei khou guang the. Galili khou? Mipu hei Galilimei cho? Kummei tei Herod rui sin kandi tho. Kamei Jerusalem khou bam di hei, bam mak de. Kata Herod khou laa ta tho. Nang thow e twna nang sa tu cho? Nang ziam nunc kiu thow thow cho? Nang sinmei taanv ta e twna meic mpeyna sa e. Akhou ramh khat lialou o. Poubauhmei, kamei meic guayna ta sw kasi the. Kamei karana kata guangc e twna sa the. Mipu hei guangc e a? Guangc. Kata bai o. Kata Pilat daeng thangc zay ta tho, mi hei katuang ramh de. Mipu hei theibiumei khuay mak e. Kumna kata tii kathamna mpatlou dini the. Mi kaanv patpui ngai khou aniu mei akhat ta patlou nimei tei Barabbas ta patlou o. Nguay. Mipu ta swluai o. Nguay, Barabbas ta patlou o. Nang, kata bai o. Kata zay thau o. Jisu ta chau thaeng nina de twna kaniw kasang patna kau bam the. Kumna Jisu ta swluai khang Pilat rui latdanv pat the. Rih thauna meicdauhmei zaeng rui kangkai khou lou bammei, kaniw rui naimei Barabbas ta patlou the. Jisu ta chau thaeng khang tii pat the. Nang zanc thow cho? Kurenimei Simon e, kaipouc. Hei khou guang o. Riang tei dan tap tho. Aniu nang khang kap e, Poubauhmei, aniu nang khang kap e, mi hei zang o, zang o. Poubauhmei, zang o. Jerusalemmei pui nunc, akhang kap riu. Nangniw khang kap o, nangniw nac nunc khang kap o. Thingringhmei khou sini, heikummei thei theihmei khou thu akumh puni tha. Nang ta Ravguangc rui nkhavlou diu. Aniu nang khang huayneylou puni. Tat kanu! Mi khou lou kai tho! Tat tho! Katum o! Katum o! Tau nang tat tho! Than diu! Tat o! Katum o! Katum o! Tat tho! Tat tho! Tau nang hung tho! Tat tho! sw tho. Hei zauc zay thau tho. Nang mui hian tho. Riang paro. Apu, kaniw ta kuaklou tho. Kaniw sw bammei kaniw thay mak ge. Kamei meic kai tei thu gulou the, karana kata gu kan di tho. Karana kata ni gu kan di tho. Nang tuang charynmei taanv kiu lialou zau o. Nguay, nang rana gu tho, nang Messiah thei. Thei zauc khou rui kai tho. Mi hei kagunc kaga naimei phey di the, nsa phey ram the. Ai sa puni, mi hei rui sanzau khou. Kummei ta sanzau khou. Kanei, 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 kanei. O, nang san gay the. Mi hei rui nang tabui sw nina. Mi hei Jihudimei guang e twna theichauhpy khou dalou the. Nang Jihudimei guang e thei, nang rana nang ta gu tho. Nang Messiah ramna cho? Nang rana nang ta gu tho, anei ta ni gu tho. Nang Ravguangc ta ping makna cho? Anei khou kumcna Kakhou ni thei latzan kailou the. Kamei thu kakhuay mak ge. Ata ningtowlou o, Jisu. Nang guang tu pwkhou. Ai nang khou sa e. Asei Paradise khou nang ai lev bam puni the. Ntauh kalan de, kumna mi ram kapwm tei ganv dak kathumh zing the, tingzin ganv dak kathumh nganv. Ravkai tuang khamthing phey kachung khou rui siat padat kan the. Apu, nang baanc khou Abumaengh tiilou the. Mi pat kamei guay tei rihpy tei howna, kamei Ravguangc hym thuanna sa the. Ravguangc hym daic diu. Kaling a kamei hei ravchaptatmei mei e. Ravchaptei khou kazauhmei ravchaptatmeipu, Jisu ta swluaimei taanv khou nuhlou makmei Arimathea Joseph rui Pontia Pilat khou Jisu pumc neina, Sabbath kahow mak khou, neih nai khou mbeih nam khang sw the. Aniu Poubauhmei pumc khou lou khang maruai khatni thau nai the. Ai nkhavlou puni, tiki katumc tho, Sabbath guang puni the.